perpulungen, ipindoken kami kam kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pertama, kerna kehadiran i bas kebaktian Minggu PJJ bage pe PA banci sinen i bas momo. Kerna tuan rumah PJJ Minggu si reh ras si ertugas, sektor sada ilakoken wari Minggu, 8 Juni 2025, jam 6 sore i rumah keluarga Abang Bapa Windi Kaban. Sektor dua ilakoken i bas wari Rabu, 11 Juni 2025, rumah jam 19.30, keluarga Bapa Claudia Ginting. Sektor telu, Rabu, 11 Juni 2025, di gereja jam 19.30, keluarga Herman Tarigan. Sektor empat, Rabu, 11 Juni 2025, jam 8 malam, keluarga Diaken Emeritus Nande Susi Ginting. Sektor lima, Rabu, 11 Juni 2025, jam 8 malam, keluarga Silangit Putra Tarigan. Sektor enam, Rabu, 11 Juni 2025, jam 8 malam, keluarga Bapa Nathan Manulang. Sektor pitu, Rabu, 11 Juni 2025, jam 7 malam, keluarga Ramlan Sembiring. Bage pe kerna PA kategorial Saitun Moria Mamre, Minggu si reh banci sinen i bas momo. Majelis Runggun ngataken bujur i bas kerina jemaat si mereken persembahan tahunan, perpuluhan, persembahan bulanan, bage pe dana penunjang program 2025. Masuk kita ku bas berita runggun, si perlebe kerna dana penunjang program banci ilunasi mulai sicicil, bage pe transfer ke rekening khusus Janji Iman GBKP Runggun Cisalak. Bage pe kami mengingatken kerna tata cara penggunaan QR GBKP poin nomor 7. Jadi man jemaatta si atena transfer ntah pe melakukan transfer kolekte saat penggunaan QR atas nama GBKP Runggun Cisalak, banci sinenndu nomorna, bage pe nomor si tertera bukan atas nama pribadi, tapi GBKP Runggun Cisalak. Kegiatan i bas minggu enda e me kap lit peridin kitik ras lakon persadan si badia, dung kita ngelakoken pekan doa. Sidang Majelis Runggun ilakoken wari Selasa, 10 Juni 2025, jam 7 malam i gereja. Pembawa firman e me kap Pertua Edison Jaya Sitepu, man kerina serayan, pendeta, pertua diaken, bage pe pertua diaken emeritus, tim verifikasi, iundang kami kam alu mehamat guna kerehenndu i bas sidang Majelis Runggun. 3.10, HUT GBKP Cisalak ilakoken i bas tanggal 29 Juni 2025, enda HUT pe-29, hari ulang tahun ke-29 ingan Gereja GBKP Cisalak. Masuk kita ke berita diakonia. Diakonia ngapuli i bas wari Senin, tanggal 9 Juni 2025, ilakoken diakonia ngapuli man keluarga senina turangta Pertua Emeritus Bapa Sopia Ginting, PJJ Sektor 6, erkiteken i bas piga-piga wari si lewat, orang tua, nande, enggo idilo Dibata. Diakonia ngapuli enda lakoken i gereja ibanaken jam 8 berngi. Berita sakit. Sakit opname senina turangta Pertua Bapa Jonathan Ginting, PJJ Sektor 3, i Rumah Sakit Sentra Medika Cisalak, janah gundari enggo mulih ku rumah. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari. Sakit opname senina turangta Nora Emeritus Nande Ina Sinulingga, PJJ Sektor 4, i Rumah Sakit Sentra Medika Cisalak, lantai 4, ruang Tulip, kamar nomor 427. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari. Bage pe, Majelis Runggun mengucapkan selamat berulang tahun man kita si berulang tahun i bas ulang tahun kelahiran, bage pe hari ulang tahun pernikahan. Enda me monta i bas wari si sendah. Masuk kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, arah kebaktian enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Jemaat perpulungen, ipindoken kami kam kerina tedis. Mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 197 ayat 1 ras 4, ipandu song leader ras pemusik. bas Pustaka. Amin. Berita kerna pembahanen ras sura-sura Dibata. Johanes mperidiken alu lau, tapi piga-piga wari nari kam iperidiken Kesah Si Badia. Ibuat i bas Perbahanen Rasul 1 ayat 5. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rendeken i bas Buku Ende-endenta 245 ayat 1 ras si peteluken, ipandu pemusik ras song leaderta. Dibata man banta. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si mulai. Paksa teneng enggo dung. Silakuken lage salah lepakta man Dibata, arah ende-endenta nomor 440 ayat 1 ras si peteluken, ipandu pemusik ras song leaderta. Dibata mpetetap ukur manusia. Selaku persuruh Dibata, kami nehken kataNa man banta guna pegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Bage me pe Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda, sebab la sieteh uga arusna kita ertoto. Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kelsehen si la terbelasken." Dibata si ngidah pusuh peraten manusia, meteh kai sura-sura Kesah, sebab Kesah e mindo man Dibata guna anak-anak Dibata. Janah sue ras peraten Dibata ibuat i bas Roma 8 ayat 26 seh 27. Sipuji Tuhan i bas buku ende-endenta nomor 165 ayat 1 ras 3, ipandu pemusik ras song leader kita. ku bas lagu puji-pujin ibaba sektor 4. Perpulungen kundul. Ajarlah aku melakukan kehendak-Mu. Sebab Engkaulah Allahku. Kiranya Roh-Mu yang baik itu menuntun aku di tanah yang rata. Mazmur 143 ayat 10. Kata Dibata. Kata Dibata bagin si pemena, enda kari iogeken kami secara tunggal. Kejadin 1 ayat 1 seh 2. Turi-turin kejadin si nasa lit. Bena-benana Dibata njadiken si nasa lit. Doni lume denga la lit tempasna. Lawit si mbelang ergelumbang itutupi gelap mesangat, janah Kesah Dibata erkuasa i babo lau. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen Tuhan, sope lenga kita nengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa si mada kegeluhen kami, Tuhan Yesus si sembah kami. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas keleng atendu si la ersibar, si tep-tep paksa nemani kegeluhen kami kerina anak-anakndu. E makana i bas wari si sendah, atan denga pe kami sempa pulung i bas rumah pertoton enda. Baba diri ras ukur kami si enggo metedeh guna ngelaloken kerna katandu. La lit kengasupen i bas kami, Tuhan. Erkiteken mekatep gegehen denga doni enda ngerintak kami. E maka sampati kami alu kesahndu si badia, si nusur man kami kerina anak-anakndu. Gelahna kata si kentisik nari i bas kemahendu pe banci ngasup kami ngangkaisa, terlebih-lebih pe ndalankenca i bas geluh kami sekalak-sekalak. Kemahen Tuhan si pakekenndu i bas kesempaten wari si sendah. Kam ka si ngajari ia. Termulia gelarndu Bapa. E maka ngerana kam man kami kerina, sebab kami enggo sikap lako ndengkehken katandu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu si sendah enda, mari ras-ras sibuka pustakanta. Ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 1 seh 12. Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 1 seh 12. Iogeken kami secara tunggal, ras-ras kita mpepayosa i bas pustakanta. Nina bagenda, "Rehna Kesah Si Badia. Asum wari raya Pentakosta, pulung kerina kalak si tek man Tuhan Yesus i bas sada ingan. Paksa si e rempet lit sora terbegi reh i langit nari bagi sora angin rembus erdeso. Sora ndai ndemi rumah inganna pulung e, kenca bage lit idah kalak ndai tempa-tempa bagi dilah api merap ku jah ku je, encinepi ia sada-sadai. Kerina si pulung e dem alu Kesah Si Badia janah ngerana ia i bas cakap si deban, bagi ibere Kesah e ia ngerana. I Jerusalem nterem ringan kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata, si enggo reh i belang-belang doni enda nari. Asum ibegina sora e, rehen ia, mamang kal atena sebab i bas cakapna jine rasul-rasul e ngerana. Mamang kal atena e maka nina, "Ma kin kerina si ngerana enda kalak Galilea? Engkai ndia maka sibegi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak? Kita i Partia, Media ras Elam nari, i Mesopotami, Judea ras Kapadokia nari, i Pontus ras i Asia nari, i Perigia ras i Pampilia nari, i Mesir ras taneh Libia deher Kirene nari, piga-piga kalak i bas kita i Rum nari, kalak Jahudi ras kalak si deban si enggo ijahudiken, janah piga-piga kalak i bas kita i Kreta nari ras i Arab nari. Amin bage gia kerina kita megi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak kerna perbahanen si mbelin si enggo ilakoken Dibata." Kerina ia jengang dingen mamang atena, janah nungkun ia sapih-sapih ia nina, "Kai ertina kerina enda?" Seh jenda pengogenta. Sekali nari mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, i bas wari Pentakosta enda, tema si niangkatken i bas renungenta emkap dem alu Kesah Si Badia. Adi i bas teks bahasa Indonesia katakenna, dipenuhi oleh Roh Kudus. Jadi, arah temanta wari enda kita ercakap tentang bagaimana hidup kita itu sudah selayaknya dan seharusnya dem alu Kesah Si Badia ntah pe dipenuhi oleh Roh Kudus. Berbicara tentang kepenuhan ntah pe berbicara tentang dipenuhi ningen, tentu istilah enda mbabai kita ku bas sada pemikiran bahwa kepenuhan atau dipenuhi itu selalu diawali dengan situasi kekosongan. Labo banci sada botol e iisi alu dem adi la ikosongken terlebih dahulu. Bali misalna bagi botol Aqua enda. Adi ningen tolong penuhi ningen, labo banci e ipedem, dipenuhi, kalau tidak diberikan ruang kosong untuk proses pemenuhan itu sendiri. Nah, e makana i bas wari enda pe, ketika kita berbicara tentang tema kita dipenuhi oleh Roh Kudus, berarti harus ada kesediaan untuk memberikan ruang yang kosong sehingga kita bisa mengalami proses pemenuhan itu sendiri. Dan hari ini kita memperingeti kerna wari nusurna Kesah Si Badia. Dan kita, tema kita juga berbicara tentang kepenuhan oleh Roh. E maka kekelengen Tuhan, kepenuhan dalam Roh Kudus seperti apa yang dialami oleh para rasul tidak akan terjadi tanpa kesediaan memberi ruang oleh kerina para murid paksa si e. Inisiatif Untuk turunnya Roh Kudus itu bukan karena permintaan para rasul, tidak. Nusurna Kesah Si Badia e labo erkiteken ipindo murid-murid para rasul alu meseksek man Yesus paksa si e, lang. Tapi janji turunnya Roh Kudus yang terjadi pada wari Pentakosta itu adalah inisiatif Tuhan yang sudah Dia janjikan ketika Dia naik ke sorga. E maka sope nangkih Ia ku surga kai nina, la kam Kutadingken. Tapi Kubereken man bandu teman, penampat, emkap Kesah Si Badia. E maka leben kam lawes ku Galilea, timai Aku i je, nina. Nah, kekelengen Tuhan, tentu hari ini kita kembali diajak untuk bisa bersama-sama merenungkan bahwa ketika kita bersedia memberi ruang kosong, dan ketika Allah memberikan inisiatifna e guna pesusur KesahNa Si Badia e guna kita, tentu lit nge tujun Dibata engkai maka iberekenNa penampat e man banta. Tentu ada tujuan Allah, tujun Yesus menjanjikan penolong penampat e man para murid paksa si e. Sebabna bersedia, adapun ruang kosong, tapi Tuhan tidak mengizinkan itu terjadi, tidak juga bisa terjadi. Jadi ngataken kepenuhan dalam Roh ini berkaitan tentang kesediaan kita memberi ruang kosong dan kesediaan kita untuk membuka jalan bagi masuknya Roh Kudus dalam diri kita. Dan di atas semua itu, yang terpenting adalah tentang keleng ate Tuhan, inisiatif Allah yang hebat itu untuk mereken Kesah Si Badia e guna nemani ras nampati kita. E maka arah teks ndai i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul nina ndai teridah bahwa pada awalnya ketika mereka berkumpul di satu tempat nina ndai, tiba-tiba terjadi sebuah fenomena yang mereka lihat bersama. Turunnya Roh Kudus diawali dengan sebuah fenomena yang membuat mereka menyadari bahwa ini bukan peristiwa yang biasa, ya. Sebuah fenomena yang menarik perhatian mereka, membuat mereka kagum pada waktu itu. Kai nina ndai i bas ayatna si peduaken? Rempet lit sora terbegi reh i langit nari. Kata rempet e ngataken tiba-tiba. Perubahan situasi yang mungkin awalnya tidak ada suara apa-apa, tapi kemudian rempet lit sora terbegi dan datang dari langit. Bagi angin rembus erdeso, dan sora e ndemi kerina inganna pulung e. Ini fenomena yang pertama yang terjadi pada waktu itu. Kenca si e nina, iidahna tempa-tempa bagi dilah api merap ku jah ku je, dan perlahan-lahan ncinepi ia sada-sadai. Jadi e ngataken pe bahwa kepeken Kesah Si Badia e pe tidak pernah memilih kepada siapa dia akan tinggal. Labo ipilihina si ganteng saja. Adi sidah kita 12 ajar-ajar kecuali si Yudas memang. Si 11 kalak ajar-ajar ndai pe dahndu melala nge karakterna si la mehuli gitu. Tapi Roh Kudus tidak pernah memilih kepada siapa dia akan tinggal, tidak. Tetapi kerina kalak si mbuka dirina, nina ndai, yang kumpul di tempat itu sebagai tanda mereka melakukan apa yang diperintahkan oleh Yesus, bukti ketaatan mereka, dan mereka melakukan itu, seh makana i bas fenomena turunna Kesah Si Badia e nandai, dilah-dilah api e si merap ku jah ku je, ncinepi ia sada-sadai. Sehingga kerina si pulung e dem alu Kesah Si Badia, janah ngerana ia i bas cakap si deban. Jadi, la lit je si la atan, gitu ya. Tidak ada terkecuali di situ. Tapi semua mereka dem alu Kesah Si Badia. Hanya dengan memberikan ruang kepada Roh Kudus untuk tinggal di dalam diri mereka. Allah tidak pernah menetapkan kriteria siapa yang akan Dia berikan Roh itu, tidak. Tapi semua berhak mendapatkannya selama dia mau memberikan ruang untuk itu. Nah, e maka kekelengen Tuhan, belas-belas rusur si ibelasken kita, kam me enggo dem Kesah Si Badia. Adi bas kam Kesah Si Badia, adi bas aku kesah upar ninta rusur, lanai bo la kowe, gitu. Untuk membenarkan perilaku kita yang tidak benar. Sehingga kita selalu mengatakan, "Kam dem Kesah Si Badia, adi bas aku kesah upar dengan," ninta gitu ya. Alu ngataken kai, "Ya, aku bage kin," gitu ya. Alu ngataken bahwa apa yang aku lakukan sudah memang harus alokenndu gitu. Tetapi yang harus kita ingat, ketika kita menyadari bahwa kita memberi ruang, pasti ada peluang untuk tempat Roh Kudus itu tinggal di dalam hati kita. Dan orang yang di dalam dirinya ada ruang di mana Kesah Si Badia e banci ringat i bas dirina nina ndai, terjadi perubahan-perubahan i tengah-tengah geluhna. Orang yang memberi ruang kepada Roh Kudus untuk tinggal dan memenuhi hidupnya itu pasti mengalami perubahan-perubahan dalam hidupnya. Adi ndai i bas pengogenta si pemena i bas kitab Kejadin, bahwa segala sesuatu bena-benana i bas Dibata nari lenga lit kai pe i bas doni enda. Doni enda lume denga la lit tempasna, la ratur. Tapi kenca Tuhan memperkatakan kerna kai si iciptakenNa i bas doni si awalna la ratur e, kemudian terjadi keteraturan. Doni si la lit tempasna kedungenna ncidahken hal-hal si luar biasa. Ncidahken hal-hal si luar biasa. Seh makana i bas kitab Pemasmur begitu takjub pemasmur lako menggambarkan semua karya Tuhan nandangi doni enda. Kenapa? Karena sudah dikendalikan oleh Allah pada waktu itu melalui apa yang Dia perkatakan. Jadi kalak si lit i bas dirina e Kesah Si Badia dan mau memberi ruang untuk Roh itu tinggal di dalam hatinya, selalu ada perubahan yang lebih baik. Selalu ada perubahan yang lebih baik. Labo bagi gendang Cina nina rusur me bage. Adi gendang Cina, gel-gel jeng, gel-gel jeng nina lang gitu ya. Tapi selalu ada perubahan. Bahkan mungkin perubahan-perubahan yang ditampilkan itu akan membuat orang terheran-heran. Me enge pengarapenta. Perubahan yang kita tampilkan di dalam hidup kita itu bisa membuat orang terheran-heran. E maka nanda i bas perikop pembacaanta dalam kitab Perbahan Rasul-Rasul pe begi. Kai si icidahken rasul-rasul kenca didiami oleh Roh Kudus pada waktu itu, bas ayat 17-ken katakenna, mamang kal atena ngidah kai si jadi paksa si e. Mereka bisa melakukan sesuatu yang menurut mereka, mereka tidak mampu melakukannya. Mereka bisa mengucapkan bahasa-bahasa sesuai dengan bahasa-bahasa kalak si lit i bas Jerusalem paksa si e. Karena kita tahu Jerusalem itu adalah kota yang dipenuhi oleh masyarakat diaspora, alu erbage-bage suku. Tapi 11 kalak ajar-ajar yang asli orang Galilea itu bisa mengucapkan kata-kata atau cakap sue ras kerina kalak si lit tading i bas Jerusalem. Ini luar biasa. E maka ndai, megi ia ngerana sada ras si debanna, ngidah perbahanen si mbelin si ngulakoken Tuhan, njengang dingen mamang kal atena, sapih-sapih ia, ia nungkun kai ertina kerina enda. Jadi, kalau orang yang mau memberi ruang kepada Roh Kudus untuk tinggal di dalam hatinya, pasti akan selalu mampu melakukan perubahan-perubahan yang lebih baik dalam hidupnya. Adi ende-endenta katakenna kai, kebiaken gelgel banci salih nina me bage. Jadi tidak ada kebiaken itu atau biak itu menaken lahir seh pagi kita kuburken bage lalap adi nggit kita. Lako isampati Kesah Si Badia e guna mpelimbarui kita. Seharusnya ketika orang bertemu dengan kita, ada hal yang membuat orang heran, takjub, jengang, natap perubahan si cidahken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Ih, Aku maka naya, jumpa aku nai ras temanku SD. Nai ia sekul kutelna, gege, adi anak diberu e, nandung nge bana kerinana. Ih, tapi kenca ia erjabu kubegi, keleng kal atena ndeharana. Me bage nge maka mantap, me bage. Enda lang, uga maka nanda, ia kubegi beritana, tinjuina rusur ndeharana. Lang kin pe nai, SD nari kin pe kutandai, ia ge kin rusur. Ini la perubahan e, bage. Makana wajar kal nge enggo erjabu ne meratah rusur ndeharana e. La bage, gitu ya. Sehingga apa? Payo katandu e, nina ka kalak man si maba berita ndai. Tuhuna, nina. Tuhuna. Rembang mantanna, ih, nyesal ka nge aku la sahun man bana, ri, nina ka. Cerita e, ula ka kari banding-bandingken uka, oke, maksudku. Seharusnya kan ada hal yang membuat orang takjub atas apa yang kita perlihatkan dalam hidup kita. Kita si nai, ntah uga gia sekali. Tapi hari ini harus membuat orang lain heran. Amin. Labo heran erkiteken gutulna, tambah gutulna. Heran erkiteken luar biasa hal si terlihat, si mehuli i bas dirinta. Ih, syukur ka. Aku nai bage pindah aku bas sada ingan, ku ingan si deban dah rusur kap si ngadu-ngadu, rusur kap perpulungen ngadu-ngadu, me bage. Diaken sedah pendeta, hati-hati kam ngerana ras ia, ya. Salah-salah kam ngerana, banci lanai bo lit ayondu e banna. Gua ka kin lanai lit ayongku teku. Ncidungna kai? Ih, terakap kal pendeta. Kenca kam jenda enda, kam untung kal e, engkai maka untung? Ih, nai. Ih, datasen, adi lit kin gelarna begu datasen e, datasen e me ia. Adi gundari dah nuna, la pernah ke ia ngerana mejarjar man bandu me nina ka bage ia. Me eng bage-bage min arusna si cidahken i bas geluhta ate kami. Dulu orang heran karena kita begitu jahat, sekarang orang heran karena kita begitu baik. Dulu orang heran mungkin erkiteken perbahanenta yang mungkin saja tidak baik. Tapi hari ini kita harus berjuang menciptakan keheranan. Mamang te kalak erkiteken kita si genduari e lanai bo kita si gelgel e. Kita si genduari e, lanai bo kita si gelgel e. Karena apa? Bukan karena hebatnya kita untuk memperbaiki diri kita, tapi kita memberi ruang bagi Roh Kudus untuk bisa mengajar kita, nampati kita, mpegegehi kita supaya bisa menampilkan pribadi-pribadi yang lebih baik. E maka kari adi lit waktundu, me bage, la lit 10 menit pe, 5 menit. Ogendu kari renungen si tulisken kami bas Warta Jemaat. Judulna menarik kal. Pemotret Terpotret Potret. Dahndu kin, kam pe latih ngakapndu kari bahasa e. Pemotret Terpotret Potret. Adi nande-nande Moria soal potret-potret e dah lanai bo hal baru kal e me bage ya. Ja sitik tret, ja sitik tret. Ini tulisenna selamat datang, pe tret. E maka la borangna, mejile ke kamar mandi molena. E pe sempat denga ka nge, tret, bage ia. Labo nenena kamar mandi, ntah kai pokokna potret. E bage. E makana uploadna ka bage ia. E pe labo dalih ka, bangga ka ia hasil potretna ndai, ntah uga gia. Mon-mon la lit ka si motret sadahndu, galang nari kang ayon, e pe la masalah, yang penting potret. E bage. E makana adi lit wari waktundu, ogendulah kari renungen enda. Pemotret Terpotret Potret. Untuk menciptakan sebuah hasil potretan yang bagus. Ada pemotret, lit si man potreten, me bage, e kap si terpotret ndai, dan ada hasil potret. Adi mejile atendu hasil potret e, si pertama lebe pemotret e harus ahli. Lang bicara dahndu, iPhone 16 pe HP-ndu, tapi la beluh kam makesa filterna kadena kerinana, bage-bage nge ngencang, bage ia. Bage-bage nge ngencang hasilna. Tapi la pe iPhone HP-ndu, pipo lah gia, tapi adi beluh kam pake filter, pake ena teluk nuka, ena teluk nuka, ena teluk nuka enda. Lit pe je jerawat tedahndu maci. Yah, bagelah. Lanai terturiken. Mis lu, ia kilat bagelah. Sungkun temanta ka, "Di mana kam perawatan?" nina ka bage ia. Sebabna la kin bage bayangken ayonta rempet, ia pesengget bage. Maka harus lit pemotret yang ahli, lit fasilitas, adi la ka pe ipakeken labo ka banci pemotret e menciptakan potret. E maka si peduaken si terpotret. Si terpotret e ne kai, adi kin lit model je, modelna lah si terpotret e. E maka lit pe pemotret ahli, adi si man potreten e kin pe labo ka lit aura positifna. Me bage. Cirem kam ninga lenga ia cirem. Lenga ia cirem, lenga megogo teta. Lenga ia cirem, lenga megogo teta bage, lang ndai cirem sini denga ia. Erlayas denga, enda enggo cirem, ia enggo megogo teta gitu ya. Lit kin bage kalak e. Lang lah ya. Adi cirem enggo apa pe rejilena me bage. Cirem kam, e maka rusur senyum ninga erkiteken kai, enggo apa pe senyum rejilena. Adi kalak akapndu mbak, mbak, mbak busuh ne, rubat nge ndai rumah nari gitu ya. Njukur kena ka, i binagaku ndai ka pe lenga ka lakan. Ncer tambah ka si man ukuren ka si metuana rubat ka ia ndai gitu ya. Cirem ka nande si anu ningen bage ia. Banci nge akapndu ia cirem. Iya, em ka si bagi kata nai, lenga ia cirem, lenga megogo teta. E maka lit pe pemotret dengan fasilitas yang luar biasa. Adi si man potreten e ka kin pe labo ka ahli, labo ka banci memperlihatkan aura positif dalam dirina. Em kap si potretna ndai pe mela nge kita ngidahsa, me bage. Jadi artina kai bagem kepeken kegeluhenta enda. Kesah Si Badia e Dibatanta e ninta rusur erkuasa dan luar biasa. Kita takjub atas segala kekuasaannya dalam hidup kita. Sampai kita memperkatakan, "Tuhan, segala sesuatu yang terjadi dalam hidupku di bawah kendalimu, Bapa." E maka kai pe nina doni enda adi lang nindu labo banci. Tapi mohon-mohon, bagi kata ndai, kita hanya sampai pada tahapan mengucapkan tanpa bisa memberikan ruang untuk mengimani dan memasukkan pengakuan itu dalam diri kita, sehingga menjadi sebuah gaya hidup si itampilken kita i bas geluhta sekalak-sekalak. Nah, maka kekelengen Tuhan, mari hidup di bawah pimpinan Roh Kudus, la ia i darat, tapi dia tinggal di dalam diri kita. Bali nge bagi, "Udah belajar, nakku?" ninta. "Udah," nina. "Udah luar kepala semua," nina. Ue, luar kepala kin. Bas buku ah kerina, me lau bas kepala ne kerina bage ia. Tapi yang di luar itu harus dimasukkan ke kepala ini. Sekalipun ada yang di luar, tetapi yang hidup adalah yang ada di kepala kita. Me e bage nge nggeluh i bas pimpinan Roh Kudus e. Kita bilang kita dipimpin oleh Roh Kudus, kita hanya menempatkan dia di atas tanpa memasukkan dia di dalam diri kita. Sehingga apa? Ate-atenta saja ngenca nggeluh. Kita tidak bertanya, kai nina Tuhan yang ada di dalam diri dan hati kita. Ula pe nina Dibata, bage siban. Labo banci bage, bage siban. Labo jile bage, bage siban, bage kasih agak semi jile, gitu ya. Karena apa? Kita hanya menempatkan dia di ruang di luar tanpa memasukkan dia ke dalam diri kita yang menjadi komando atas segala hal yang kita lakukan dalam hidup kita. Ya, maka kekelengen Tuhan, marilah babai kita i bas Minggu Pentakosta enda. Raduken pe kita nutup pekan doanta, uga kita banci nggeluh dalam doa. I bas pekan doanta tema besarna ertoto kerna persadan. Mbabai kita mulihi ningetken bahwa doa itu adalah sesuatu yang penting, bukan salah satu yang penting. Tetapi hal yang terpenting dalam hidup kita sebagai kalak Kristen, bukan salah satu. Ketika salah satu ninta, berarti ada satu, dua, tiga, gitu ya. Tetapi itu hal yang terpenting dalam hidup kita. Ketika kita mulai meragukan doa itu, apalagi mekisat ka ertoto, berarti ngataken man banta situhuna lanai bo si imani itu ada sesuatu hal terpenting dalam hidup kita. Jadi, bas pekan doanta ngajarken kita nandai, uga kita nggeluh dalam ertoto kerna persadan. Apalagi akapndu kerna persadan. Notoken dirinta pe kita la sempat, apalagi kan notoken kalak si deban. Gitu ya. Padahal kita semua ini pastilah seperti bahan PJJ kita tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu, Little Angel nina. Ada satu orang pasti yang selalu mengucapkan kita dalam doa-doanya. Bage teremna kita. Adi aku kuimani kel e bage ia. Uga pe tetap lit, pasti ada orang yang selalu mendoakan keluarga kami. Kami sangat mengimani itu. Sehingga banyak hal-hal yang luar biasa yang tak pernah kami pikirkan Tuhan berikan man kami. Karena kami percaya bahwa selalu ada orang yang mendoakan kami. Jadi ise pe me labo perlu sieteh. Lo ka perlu sikata-kata, teman-teman. Nande si anu nderbih aku kutotoken kami. Lo perlu e. Lo ka harus sikataken. Nande si anu kam, kan tandu nderbih kam kutotoken ini. Tara perlu. Cukuplah kita sebutkan saja itu dalam doa kita. La pe sikataken kari tah teman tenga bahwa kita adalah bahagian dari doanya. Gitu ya. Nah, makana mari, Minggu Pentakosta enda mbabai kita ku bas sada perubahan yang lebih baik. Tidak ada yang metahat, tidak ada yang mustahil. Ntah uga gia melitekna keleng perbahanenta, atau begitu banyak perilaku-perilaku kita yang mungkin orang lain tidak tahu, tapi Tuhan lihat begitu kotornya lah hidup kita. La perlu pe siumbar-umbar man kalak kerna si e. Tapi kita memberi ruang bagi Roh Kudus untuk bisa memperbaharui kita. Dan yang mau kita inginkan adalah Roh Kudus e ringan bas dirinta guna mbabai kita lebih rehulina. E maka tutup kami renungenta enda alu sada video, silakan. Ku ada hari ini karena Tuhan baik dan teramat baik. Gelas yang awalnya kotor dipenuhi dengan air yang kotor. Tapi kemudian ketika keran mulai berjalan, yang kotor itu sedikit demi sedikit akan berkurang di dalam gelas tersebut. Dan kemudian berisi menjadi air yang bersih. Tidak hanya sebatas gelas, tapi bahkan meluap keluar. Dan yang dikeluarkan itu pun adalah air yang bersih. Bagem kegeluhenta. Tidak ada yang mustahil untuk berubah menjadi lebih baik. Semua pasti bisa ketika kita mau dan ketika kita bersedia untuk diisi oleh sesuatu yang baik. Tuhan Yesus memberkati. Kita berdoa. Bapa yang baik, terima kasih buat segala penyertaan-Mu di atas kehidupan kami, ya Tuhan. Kami percaya Engkau Tuhan kami yang baik, yang selalu melihat kami, yang selalu memahami kami segala kekurangan dan kelebihan kami. Bahkan perbuatan-perbuatan yang terselubung yang kami simpan dalam hati kami pun, itu semua Tuhan, Engkau lihat dengan sangat jelas. Tak ada pribadi yang sempurna, tapi kami mau belajar di hadapan Tuhan menjadi pribadi yang lebih baik. Sekalipun kesempurnaan hanya milik Tuhan, tapi hidup menjadi lebih baik harus menjadi bahagian kami. Dan kiranya dari apa yang kami lakukan, Tuhan, tidak hanya jadi dalam kehidupan para rasul yang dihinggapi oleh Roh Kudus, sehingga banyak orang terheran-heran dengan apa yang mereka tampilkan. Tapi kami mau, Bapa, dari hidup kami, orang juga terheran-heran dan akhirnya pun mempermuliakan Tuhan dalam kehidupan kami di dunia ini. Kami mau dipakai oleh Tuhan dan kami percaya kami layak untuk itu. Terima kasih Bapa, kami serahkan hidup kami kepada-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. E maka sibengketi sakramenta i bas wari si sendah, sakramen si pertama silakoken kita emkap lakon peridin. E maka kari guna nutup pekan doanta silakoken lakon persadan si badia. Mari sibegiken liturgi lakon peridin si badia man anak-anak. Man bandu, bapa nande si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda, Erpalasken Kata Dibata isingetken maka dosa enggo ngkenai kerina manusia. I bas doni enda arah sekalak manusia, janah dosana e maba kematen. Erkiteken si e kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sabap tep-tep kalak enggo erdosa. Tapi arah peridin si badia kita iatanken mulihi ersada ras Dibata, sebab arah peridin e kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa kerna pengalemi dosa. Penantangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Peridin si badia bekas persuruhen Kristus kap, jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen, man anak-anak si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda, sebab man bana pe esah padan Dibata bagi si sehkenna man Abraham. Maka ia me jadi Dibatana ras seh ku kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakNa gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Jesus Kristus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anak alu namaken tanNa i babo takalNa. Arah peridin enda Tuhan bereken KesahNa si Badia man anakta, guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup mpermuliaken Tuhan, janah kenca lit pengangkanna iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e maka kam orang tua, rutang kam ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta. E maka kusungkun kam, i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras man Kesah Si Badia. Si peduaken, tek nge kam maka man anakndu pe seh padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Jesus Kristus. Si peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." O Anoel Hosea Sembiring, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, anak kekelengenta Anoel Hosea Sembiring enggo ngaloken peridin i bas Tuhan. E maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 154 ayat si pemena saja. Sibengketi lakon persadan si badianta, lakon nutup pekan doanta i bas tahun 2025 enda. O senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, Genduari si bengketi melakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan doa GBKP. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah reh teguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto aku man bandu, gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita bagi Kam ersada ras aku, janah aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata, si teh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda, e maka ngaku me kita lebe si pemenang. Kurang tutus ertoto ku bas rumah pertoton i bas wari Minggu. Si peduaken, kurang waktunta erbahan pertoton ras keluarganta. Si peteluken, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Si peempatken, kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Janah si pelimaken, kurang tek maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda, e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta, alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, atenta mperobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Yesus Kristus, i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna, ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatamken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahenna ras perla tunggungna. Si erkadiola raduken pe ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten, erkite-kiteken dosana, ia me kap idilo Tuhan. E maka tedislah janah aloilah penungkunen enda. Si pemena, tuhu ceda kal atendu erkiteken dosandu? Si peduaken, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus? Si peteluken, erpadan kam nggit engkelengi Dibata, engkelengi teman manusia, bage pe engkelengi kerina tinepa Dibata i bas doni enda? E maka adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi genduari Tuhan Dibata alu pertoton, nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahenku si mbages nari. Dengkehken pernderkuhku, o Tuhan. Begiken sorangku lako mindo penampat man bandu. Adi kin atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin kami enda banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu." Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, bas erpaksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu kerina, desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu, bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen banci kundul. E maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 207, i Uruk Golgota ayat 1 ras si peduaken. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Yesus Kristus berngi i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Adi Tuhanta Yesus Kristus berngi i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikna, iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken." Adi Tuhanta Yesus Kristus berngi nai je Ia idudurken, ibuatna me roti, icepik-cepikna, iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken." Adi Tuhanta Yesus Kristus berngi nai je Ia idudurken, ibuatna me roti, icepik-cepikna, iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu." Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Adi Tuhanta Yesus Kristus berngi nai je, ibuatna me roti, icepik-cepikna, iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken. Buatken. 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 Buatken." Panken. Enda me kuban nandu. Bage guna peringet-ingeten nandangi aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, Bagi man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken. Buatken calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Buatken." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu. Buatken." Bage pe kenca dung man, Ibuat Yesus calung, jenari nina, "Buatken." Bage pe kenca dung man, ibuat Yesus calung, jenari nina, "Buatken." Buatken. Buatken. Inemken Trinana Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem ka, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, sakramenta wari si sendah enggo erdalan alu mehuli. E maka sisehken persembahenta ku lebe alu Kitab Ende-endenta nomor 299. Ikut Tuhan kin ate. Kekelengen Tuhan sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas taneken persembahen ibuat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." E maka tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 379. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaat ras persembahenta, ibereken kami kesempaten man banta secara pribadi lepas pribadi ertoto man Dibata. Ertoto kita. Enggo idengkehkenNdu pingko-pingko kami si belasken kami arah pertoton kami, Tuhan. Si ibelasken kami i bas ingan enda, janah la terligen pe matandu natap alu tangkas kerna kecibal kami sekalak-sekalak. Banyak hal yang sudah kami minta dalam doa kami pribadi lepas pribadi. Tapi Tuhan pasti lebih tahu apa yang kami perlukan dalam hidup kami, tapi kami belajar meminta dengan rendah hati kepada Tuhan. E maka pasu-pasu tole kegeluhen perpulungen Tuhan. Bereken kesehatan Bapa, pasu-pasundu pendahinenna. Keluarga anak-anak pe kerina tetap di bawah lindungan Tuhan, pengkawali Dibata. Bage pe i bas kerina perdalanen anak-anak kami pe Tuhan tetap si masu-masu, ndauh i bas perdalanen kelepaken. Janah pengarapen kami anak-anak kami japa pe ia ringan, baik si kitik bage pe si enggo mbelin, tetap hidup akan takut akan Tuhan, sehingga di mana pun mereka berada, kemuliaan Tuhan selalu terpancar dan terlihat dari perilaku hidupnya. Bapa, i bas paksa enda, kami enggo mpepulung persembahan kami si kin pe e, emkap ulih i bas pendahin ras usaha kami. Si kin igejapken kami pe, atan kami memiliki yang ada saat ini pun itu karena perkenanan Tuhan. Bapa, Engkau yang berkati apa yang ada pada kami sampai saat ini. Janah kai si enggo iendesken kami man Kam. Pasu-pasundu tole, kerina pendahin, usaha anak-anakndu, semakin diberkati, semakin layak kami dipercaya untuk mengelola berkat yang lebih besar lagi dari waktu ke waktu. Bage pe kami ertoto nandangi kerina kegiatan-kegiatan pelayanan rutin kami. Kenca kami dung ngelakoken pekan doa kami, baik EPCC, PA Moria, PA Mamre, PA Permata, KAKR, raduken pe kebaktin nehken kata pengapul si lakoken kami i bas wari Senin enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina anak-anakndu. La redup semangat kami guna tetap setia sampai waktunya nanti Tuhan panggil kami. Karena kesempatan yang kami miliki saat ini adalah kesempatan yang berharga yang mungkin suatu saat nanti akan diambil daripada kami. Kami tidak mau itu semua berlalu tanpa sebuah makna. Tapi kami rindu, ya Tuhan, dengan waktu dan kesempatan yang ada, kami hidup dalam kiniersadan kami, persekutuan kami, dan kami hidup juga dalam kebenaran firman Tuhan yang akan dibagikan dan diperdengarkan, dan juga kesaksian-kesaksian yang disampaikan kepada kami. Tuhan, bas paksa enda pe, kami ertoto nandangi kerina anak-anak Tuhan yang saat ini juga sedang dalam masa-masa pemulihan kesehatan, pasca perawatan di rumah sakit, ataupun mungkin melala ka nge teman-teman kami, sinaturang kami, orang tua kami, yang sampai saat ini terus menjalani proses pengobatan secara rutin. Kam si masu-masu kerina pengatamba ras si nemen si ipanken anak-anakndu enda. Semakin disempurnakan kesehatannya dari waktu ke waktu. Terkhusus kami ertoto nandangi pertua kami Bapa Jonathan Ginting, raduken pe nora emeritus kami Nande Ina Sinulingga. Ja i bas piga paksa si lewat kekelengen kami enda irawat i rumah sakit, janah i bas kerina proses pengobatan, pasca operasi ortopedi, bage pe perawatan intensif yang dilakukan kepada nora emeritus kami, kekelengen kami enda enggo banci mulih ku rumah. Tuhan, Kam tetap si masu-masu pe kerina pemulihan kesehatan kemahen Tuhan, raduken pe nora emeritus kami. Semakin dipulihkan untuk kembali juga bisa beraktivitas dalam kehidupan bage pe pelayanan. Bage pe Bapa, kami ertoto nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo ngendesken persembahan tahunan, persembahan persepuluhan, dana penunjang program, raduken persembahan ucapan syukur. Tuhan, Kam si masu-masu anak-anakndu enda, i bas kai si lit i bas ia Bapa, turah ukurna lako nehken tanggung jawabna man Tuhan, erkelang-kelangken gerejandu. E maka pasu-pasundu kerina perpulungenndu, la engkurangi i bas kai si enggo iendeskenna man Kam. Tapi tek kami, banyak berkat-berkat si lebih ngasa materi e pe enggo iendeskenndu man anak-anakndu enda. Bahkan mungkin menanti kami juga untuk Tuhan nyatakan tepat pada waktunya. Bage pe Bapa, kami ertoto nandangi kerina anak-anakndu si merayaken hari ulang tahun ketubuhen, ulang tahun perjabun, periode tanggal 2 sampai 8 Juni. Tuhan yang berkati, bertambah umur, bertambah dewasa, dan bertambah kuat dalam iman. Semakin mampu menjadikan hidup menjadi kesempatan guna ersaksi. I japa pe ia ringan dengan segala hal yang dia lakukan, senantiasa juga menjadi teladan man kalak si deban, mengumandangkan kerna Berita Si Meriah i bas pengerana perbahanen bage pe perukuren. Bage pe jabu kekelengen kami si merayaken ulang tahun perjabun. Enda pe Tuhan ka si masu-masu jabu-jabu kekelengen kami. Semakin tambah tahunna, semakin merasakan kebaikan Tuhan, rancangan Tuhan yang semakin sempurna dalam hidupnya. Desken perjabun i kuta Kana, semakin mengasihi, semakin mampu memperlengkapi dan menerima kekurangan. E maka jabu kekelengen kami enda pe banci ka jadi saksi man kerina jabu-jabu i bas sekelewet kami. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kegiatan-kegiatan i tengah-tengah Klasis Jakarta Kalimantan, baik Porseni KAKR, bage pe Mupel Moria, raduken pe i bas persidangan klasis yang akan dilakukan i bas bulan enda. Tuhan si masu-masu kerina anak-anakNdu, terlebih-lebih pe runggun-runggun kerina aktif muat bagin, bage pe terkhusus kerna Porseni KAKR, pengarapen kami anak-anak kami pe tetap sukacita. Tuhan kiranya yang mendiami hati mereka dengan hikmat. Soal kalah dan menang itu adalah hal yang biasa, tapi kami rindu bukan menang yang akan membuat mereka bersukacita. Tapi jiwa kemenangan itu hendaknya tinggal di dalam diri mereka, dan sukacita itu tidak akan pernah hilang dalam hidup mereka. E makana sehat-sehat kerina anak-anak kami mengikuti Porseni, la lit si magin-magin Bapa, bage pe tidak ada yang terluka di sepanjang perjalanan kegiatan Porseni, dan biarlah kasih Tuhan juga yang selalu menjaga mereka. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kerina senina turang kami, kekelengen kami, si enggo muat bagin i bas kebaktin kami wari si sendah. Kam si masu-masu kerina pelayanan-pelayanan, baik song leader, organis, tim multimedia, operator sound system, raduken pe Kam ka tetap si masu-masu guru-guru KAKR, bage pe terlebih-lebih PJJ sektor 4 si enggo ngendesken lagu pujinna wari enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina anak-anakNdu enda, dengan pelayanan yang bisa kami lakukan seturut dengan talenta dan pemeteh si i bas kami. Dan semakin diberkatilah kami sehingga semakin banyak hal yang juga bisa kami lakukan. Bujur Bapa, sirang mulih kami kentisik nari, sirang mulih kami bas kejuah-juahen. Tuhan si masu-masu kami, jumpa ka kami bas kebaktin kami minggu si reh, tambah warina tambah reh teremna kami pulung. I bas gelar Yesus, desken kami persembahen kami, raduken pertoton kami. Amin. Asa bancina, mari ras kerina kita tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata, si nen baginta masing-masing. Enggo isehken Tuhan padanNa mbereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan mbereken. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 187. Mari radu ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam bas percoban, tapi olangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung. Mari kita masuk ku paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng selesai. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan Yesus si masu-masu. Man bandu sektor 6, banci kam reh ku ruang persikapen guna menghitung kolekte bas wari Minggu. Bujur.